Dzień dobry. Dzisiaj nasza audycja będzie na temat kryoniki. Czy to zwykle śmierć, czy to bezsmiercie? Kto może odpowiedzieć na to pytanie? O co chodzi? Dla tego, żeby uzdrawiać ludzi, фактично, чтобы им продолжить жить. А эликсир молодости, как каждый пошукує, в простате плыну, альбо таблетку, которую выпил и уж будешь и здоровый, и счастливый, и дуже ляд жил бы, я лечу того не яснее. И для того, чтобы реально продолжать жить, я лечу, что чтобы человека уздравлять. Але люди вымыслили еще такую вещь, как изображают фактично части тела, например, мозг, або целый организм, и по смерти. И мысли, что кто-то придет по поздней технологии какой-либо, чтобы оживить ту особу, которая фактично уже умерла. Я лечу уже то ошуство целости, когда человек умирает, его мозг умирает, и там нет шансов на то, чтобы хотя бы что-то сделать в керунку, урухомить то тело. Трошечки иначе выглядит, когда человека замрожают, когда он живет. Фактично он функционирует, его заморозили, и тогда есть теоретичная возможность, что когда его разморозят, еще его мозг, его органы, могут фактично еще працевать далее. И я как бы мам даже реальное такое ответь, как то сделать, как оживить такого человека. Але не мам докладне ответи, чи то вагули потребно, чи то не. Бо некоторые дали барза добрый ответь, я так само. Не вижу в то, что человек будет функционировал. Для чего так? Мыслить, что мозг керує телом, а я лечу, что телом керує мозг, так? Але его мозгом керує душа. Когда человека заморозили, неважно, чи он змар, чи он при жизни фактично заморожений был, но то и так он змар. Душа знайдується в тілі тільки в живим, бо так само, як, наприклад, комп'ютер, якого вилончиш, ну то він не працює. Так само душу потребує енергії. Так само, можна повідати, так само пронду, щоб функціонувати, щоб організм працював і душа в їм буде тільки при житті. Єжелі человека заморозили, то душа одночасно отходит. Еще есть такое понятие, как фактически шизофрения, можно поведать, когда человек керует, его тело керует несколько душ. И например, он может сделать преступство и не помнит, о чем ходит. И он, направда, того не помнит, потому что в тот час керевала его иная душа. И проблема в том же, когда керует душа телом, можно сказать, мозгом, так само, как она, как быцем, ма таки ключ до мозга, который отвирает память, когда она управляла тем телом. Каждая душа может управлять телом, але ма свой ключ до мозга и с памятью. Также, ежели, например, человека разморозили, допустим, например, же есть такая ситуация, что человека, например, разморозили, но его душа отошла. Доконте напошно. В одной религии мовить до пекла, до рая. В некоторых мовить же
Пановні, в якої колір? Дітська там трафіла. Ну, то не будемо дійсно мовити о тим тематі, доконт пошла душа, але вона існіє. То факт, який збаданий науково. І тут нема дожвантливості, що її не існіє. Вона існіє, і вона керує мозгом, мозг керує тілом. Якщо чоловіка розморозили, душі його нема, то фактично кавалок м'яса. Чоловік не бенде пам'ятав ніць, що з ним було. Хто він єст? Що здажилось? Ні в коїм разі він ніць не бенде пам'ятав. Так же само замражання по смерті чоловіка, то вагулі ашуство 100%. То замражають, як звикле, кавалок м'яса в льодовці лежить. Якщо чоловіка заморожили при житті, то мало чим то ружниться. Теоретично є можливість то розморожити. Я навіть можна повідомити, вім як то зробити. Але що з того бенде? То не бенде той самий чоловік. Чоловік ма свою особистість. Він ма своє прижиття. З ним щось діялось в житті. І він ніц не бенде пам'ятав. Бо разом з адейстем душі, як, так само, як душа забрала свій ключ до мозга. Єжелі його даже той мозг розморозить, ну то нема шансу і так отвожить, що було в честі. Нема даже на 1% можливості. Так же я лічу головним в тій ситуації душу, яка нема можливості повороту до того самого тіла, яке було кедись заморожено. І то є головний проблем. Як би люди не хотіли продовжити своє життя по смерті, можна повідати, в тим нема можливості, нема шансу. Єдина можливість пам'ятати, що було, як було, то пам'ять не вім, з якого невитлумачально, можна повідати, речі, ма тільки душа. Даже душа в іншому втіленню, то вели людей, які займаються гіпнозом, підтвердять, та душа може пам'ятати вшиство. А тіло без тієї душі нема шансу. Так же я йду в керунку таким, щоб дати людям шанс продовжити то життя, яке кожен чоловік ма. Щоб він був здоровий. Тільки чоловік здоровий може продовжити собі життя. Чоловік не вмирає від старості. Я вже в тим на 100% певний. Він вмирає від вади, які він має, від тих хвороб, які він має. І чим більше їх він збирає по волі, він вмирає від тих проблем, які він збирав за ціле життя. Чеба позбавиться от того. А зображати себе, або мозг, або щось. Не вижу там жодного сенсу і можливості, щоб то реально було так, як дають рекламу. То бізнес, ніць святого. Так же, єжелі хто шикананий о тим же, він пойде заморозить себе, і хтось його там розморозить, через яких 100-200 лет, щоб дбати о собі і продовжити своє життя зараз, а не кедись хтось там. Я не сподівався, що буде велі відповіді з завершення тоді і життя достала велі
справедливых ответов и Бенди выбирала из тех всех того, кто в этой акции выиграл. Если они выбежат и поведут, то та особа приедет на турнус 13-дневый до свободы. То есть там усталено с директором и с президентом этого решения. И я бы хотел поведать, что я хотел бы приказывать венцей ведей, а не заниматься теми пропозициями и теми той помощи, можно поведать, харитативной, то есть на то стало решение. И мы сдецидовались на то, чтобы стало решение помогало вам, а вы помогали им. И от дужого часу они этим займаются. Также, ежели вы хотите достать какую-кольвек помощь, то помогайте один-едному. И наступные такие акции они будут делать сами на своей стороне в Фейсбуку. Вы можете там тоже зарегистрироваться. Так само я бы тут, может, давал питание какие-кольвек для них, чтобы они когось выбрали, або и так могут то сами робить. Але та праца повинна быть трвать, и выбор наступных таких акциях, кто хоче достать такие турнусы дармовые, я лечу уже, то повинны люди, которые еще помогают иным. Также среди тех, кто будет вплацал какие-кольвек квоты, для тех, кто максимально будет помогал иным, я лечу, то наивельший выник для того, чтобы помогать и им. Помогайте один-едному, и вы будете вдячны, и вам будут вдячны. Я вели займуюсь помощью. Барза дуже людям помогаю и харитативно, и за малые пеньонзы. Так найбарзей тем особам, которые приезжают, например, на турнусы, вижу уже выник барза добрый, але не выстарчаюнцы. И к найбарзей то люди, которые помогают иным, робят что-то доброе для всех, но то для мне конечно для выбора таких особ, которым треба помогать. Если человек помогает иным, я тоже повинен помогать им. Также с таким подействием хотел бы, чтобы вы тоже подходили до иных людей и дбали о себе и помнили, что такие самые особы есть еще обок вас. Барза добже, когда до мне приезжают на турнусы вели особ, и позднее они коллегуют между собой, помогают один-едному, подчимливают один-едного, и мысль уже, та помощь будет барза доброй и долгой. В честней люди жили такими экипами, которые родинами. Терас то вшистка юж то не працуя. В веле краях родицы заставляют дети, яким стало 18 лет, и уж не дбают даже о детях, а дети не дбают о родицах. То страшно. Страшно все делается. Также я радил бы вам, чимайтесь един-едно. Кахайте и помогайте един-едно. Только то может вам помочь и поднимать вас. И как вы будете помогали иным, то вам будут помогали тоже. Барза, дзенькую за увагу. До видения.
До наступного разу.